Coronavirusip kingunerisaanik nunatta aningaasaqarnikkut ilungersunartorsiulernerani suliniutit annertuut sorliit kinguartinneqassanersut Inatsisartuni eqqartorneqarli. Inatsisartuni ilaasortaq taama isumaqarpoq. Suullu kinguartinneqarsinnaaneri partiit assigiinngitsunik isumaqarfigaat. Nogle af alle de store IT-projekter, for eksempel IT-lerinerup iluani suliniutit soorlu ilanngaasiviup aallartisarnissaanut 230 millioner koruunit 250 millioner koruunillu akornanni naleqartut kinguartinneqarsinnaapput. Marlunngornermi maajip 19-ianni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Coronavirusip nunatta aningaasaqarneranut eqquinerlunnerata annikinnerpaaffissaminiitinneqarnissaa Inatsisartuni ullumi ilaatigut oqallisigineqarpoq. Nunattalu aningaasaqarnerata eqqornerlunneqarnerani suliniutit suut kinguartinneqassanersut eqqartorneqartariaqaraluartoq suleqatigiissitsisuneersoq Tilly Martinussen isumaqarpoq. Suliniutit angisuut inuiaqatigiinni massakkut pisariaqartinneqanngitsut coronavirusip nalaani kinguartinneqartariaqartut suleqatigiissitsisut tunuliaqutaralugu kisiartaalluni ilaasortaasoq isumaqarpoq. At nogle af alle de store IT-projekter, for eksempel IT-lerinerup iluani suliniutit soorlu ilanngaasiviup aallartisarnissaanut 230 millioner koruunit 250 millioner koruunillu akornanni naleqartut kinguartinneqarsinnaapput. Ilanngaasivik innuttaasut pisortanut akiitsullit pinngitsooratik akiliisarnissaannut aaqqiissutaasussaavoq. Ilanngaasiviup pilersinneqarniarneranut kinguartitsinissaq Demokraatinit akerlilerneqarpoq. Kinguartiterinerit taakku pissutissaqarsorinngilagut. Tamatsinnut akikinnerpaajussooq inuiaqatigiinnut nunatsinnullu pilersaarutigut attatiinnarutsigit. Pilersaarutinut annertuunut kinguartitsiniarnerit eqqarsaatigalugit ataatsimiititaliat suliaqartut Siumumit erseqqissaatigineqarpoq. Tassa ataatsimiititaliat taakkua suliarivaat, taavalu aamma uagut Siumumi assigiinngitsut oqallinnerit ingerlateqqaassavagut, taava taamaaseriarluta aamma tulleriiaarineq aamma pisussanngorpoq, soorunami aamma taanna aalajangiiffigineqartussaassasoq qularutiginngilara. Mittarfissualiornissalli aamma kinguartinneqarsinnaasut suleqatigiissitsisut oqallisissiaminni siunnersuutigaat. Taakkumi isumaqarput mittarfissuassat suliarineqarnerani sulisut amerlanerpaat tikisitaasartut. Altså lige præcis lufthavnspakken, der vil jeg jo sige, der er de fleste jo Mittarfiliassat eqqarsaatigalugit oqarusuppunga sulisut amerlanersaat tikisitaammata atorfinitsitsiniarnissaq ajornakusoorsinnaasoq. Mittarfiliorniarnermi suliat kigaallatsinneqarnissaat imaluunniit mittarfiliassat ilaasa nunatta ajunngitsumik ingerlalernissaata tungaanut kinguartinneqarnissaat isumassarsiaasinnaavoq. Demokraatiniilli aamma tamanna akerlilerneqarpoq. Mittarfissualiornissaq kinguartissagaluarutsigu ilaatigut immaqa halv milliard tungaanut akisunerulersinnaavoq. Coronavirusip nunatta aningaasaqarneranut eqquinerlunnera peqqutigalugu nunatta 2,5 milliardit koruuninik taarsigassarsinissaa aningaasaqarnermut naalakkersuisup kaammattuutiginikuuaa. Illuatungiliuttulli tamanna pillugu ilaatigut akuutinneqanngitsutut misigisimapput. Coronavirusillu kinguneri partiit apeqqutaatinnagit suleqatigiissutigineqartariaqartut Siumumiit isumaqarput. Innuttaasut peqqissusaat salliutillugu nunattalu aningaasatigut unittuunnginnissaa aqqutissiuuttariaqarparput, tassami corona partiiqanngilaq. Nunarput avataaniit tikinneqarnissaminut juunip aallaqqaataata tungaanuugallartoq matoqqavoq. Qaqugu ammariartuaarnissaa Inatsisartut ullumikkut oqallisigisussaagaluarpaat. Tamannali aqagumut kinguartinneqarpoq. Piniartut marluk qimmerlu ataaseq nalunaaquttap akunnerini arlaqartuni sikumi aakkarsimasumeereerlutik qulimiguulimmik annaanneqarput. Inuit marluk qimussimik 12-inik qimmeqarlutik Kullorsuup kujataata kitaani 6 kilometerisut ungasitsigisumiittut siku aakkarnitsiterpoq. Piniartut marluk qimmillu ilaat immamut nakkarsimapput. Taakkuali sikumut qaqisinnaasimallutik. Kullorsuarmi innuttaasut angallatinik qamuteralanillu ikiorsiiniarsimagaluarput Sikuli qamuteralannik ingerlaffigissallugu saappallaarmat ingerlariaqqissinnaasimanaatik. Taamaattumik Issittumik Sakkutooqarfiup qulimiguulik annaasiniartartoq Kangerlussuarmiit aallartippaa. Qimmit sinneri ullumi marlunngornermi annaaniarneqassasut inuillu annaaniarneri iluatsittoq Lars Even politiini pigaartoq oqarpoq. Hotelini unnuinerit akileraaruteqanngitsumik sulinngiffeqarluni angalanermut aamma atuutilerput. Naalakkersuisut qitiusumik kattuffiit PPK, IMAK, AK aamma ASG suleqatigalugit tamanna isumaqatigiissutigaat. Nalinginnaasumik akileraaruteqanngitsumik sulinngiffeqarluni angalaneq taamaallaat bilitsinut atortaraluarpoq. Aningaasalli Københavnimut utimullu angalanerup nalinga qaanginngippagu hotelini unnuinerit aamma ilaatinneqalerput. Isumaqatigiissut coronamik ajornartorsiornermi pilersinneqartoq ukiup naalerneranut atuuppoq. Tassa 31. december 2020 tungaanut. Takornariaqarnermit ingerlataqartut piffissami tassani eqqugaanerussasut isumaqatigiissuteqartut naatsorsuutigimmassuk. Nunatsinni naqinnermik ilisarinnissinnaanngitsut ilumut tamanna innarluutigineraat qulakkeerniarlugu kalaallisut misilitsittalernissaat piaartumik piareerneqartariaqartoq Innarluutillit Kattuffiannit kissaatigineqartoq Qanoruumi ippassaq saqqummiupparput. Margrethe Kruse Jensen naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut ilagaat. Tamannalu pissutigalugu meeqqat atuarfianni atuarnermini kinguneranilu ilinniaqqinnermini ilungersorsimavoq. Uteriitsuuninili iluaqutigalugu ernisussiortutut ilinniagaqarpoq. Margrethe Kruse Jensenip atuartuunermini ilinniartuunerminilu assit isiginnaarlugit utersaarpoq. Pisarsimasummi annernartut ukiorpassuarni matuuginnarlugit eqqartorneq ajorpai. Margrethe Narsami meeraavoq. Taamanili naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsuunera qulakkeerneqareersimagaluaruni inuuneq oqinnerujussuusimassagaluartoq Margrethe oqaluttuarpoq. Taamanimi meeraalluni meeraqatiminit allaanerusimalluni inersimasunngoreerluni aatsaat paasivaa. Børnehaveklassimi Narsami putsut tamaat alanngaarsinnaanngortussaasaratik ukiup taanna iluani. Taava kisianni uanga ataasiinnarluunniit affaa alanngaarsinnaanikuunagu. Taava assut eqqarsooruna taama poqiititigisinga aamma oqarfigititsisarama sooruna taama poqiititigivoq ilatta tamarmi kiisa alanngaarsinnaanngorpaa. Aamma Atuarfimmilu specialklassimi atuartinneqartalerpoq. Atuarnermullu attuumassuteqanngitsunik soorlu qalipaanermik suliaqartarami naqinnernik kisitsinermillu ilinniartinneqanngilaq. Taava immaqa 14-inik ukioqalertussanngorlunga silatsivaqqilerlunga ilaala atuarneq naammassiartuaarpara allassinnaanngilangaluunniit. Ilungersorluni atuarfik pimoorullugu ingerlannialeraluarpaa. Sukataariaraluarpunga kisianni katataarnikuullunga kisianni tassa taakku sapinngisamanik tassa taakku pigivakka. Margrethe ukiut ingerlanerini marlunnik panissaarpoq. Taamaalluni ernisussiortutut ilinnialernissani pileritsappaa. Kujataani ilinniarnertuunngorniarfimmi 30-nik ukioqarluni ilinnialerpoq. GU-rneq nuannarisukuluuara. Tassani aatsaat misigisimavunga atuarlunga. Tassani aatsaat misigisimavunga piareersimallunga atuarnissannut. Matematik naamik. Kisianni tassa aamma nalunngilara assoroortussaallunga pissutigalugu atuarfimmi angusakka aamma tassa taakku tulluusimaaritussaanngimmata. GU-mi ilinniartitsisugissaarnini qujamasuutigaa. Allattariarsornermi tassani aamma pilikattukuluuvunga. Kisianni misigisimavunga aamma ilinniartitsisugissaarnikuullunga. GU-rlunga ilinniartitsisut aamma qujamasuffigisarpakka. Ernisussiortunngornissani anguniaramiuk ilinniariarluni meeqqani ilagalugit Danmarkimut aallaanaqaat. Ilinniaqatiminut inorsartutut ilaatigut misigisimasarluni Margrethe oqaluttuarpoq. Uteriineratali tasiortuarpaa. Peroriartornera tassani aamma nipilersoqutaagunarpoq uteriittarnera. Ila Nalunngilara sanngiiffeereq sumiittoq. Kisianni imaallunga anersaq taanna uanga aporfigalugu. Anersaq taanna pisuulluni uanga perusutaarpara pinnagu. Ila. Imaassinnaavoq aqqutissara sivisissasoq. Ila artorsassuunga taanna nalunngilara. Kisianni una uanga angorusuppara. Margrethe Kruse Jensenip Aalborgimi ernisussiortutut ilinniarnini 2006-imi naammassivaa. Nuummilu ullumikkut ernisussiortutut atorfeqarluni. Margrethe ulloq manna tikillugu allanniarnermini ilungersuuteqartarpoq. Kukkuniiaatilli atorluartarlugit. Aamma allattaaveqartuaannarami oqaatsit nalunartut naqinneri eqqaamasinnaanngisani allattortarpai. USA-p 83 million koruuninik nunatsinnut aningaasaliinera aamma pissaanilissuit Issittumut ukkatarinninnerujartornerat qulequtarineqarlutik Folketingimi tallimanngormat ammassumik siunersiuisoqarpoq. Tassani danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriat Jeppe Kofod Folketingip nunatsinnut tunngasunut ataatsimiititaliaanit aggersarneqarluni siunersiorneqarpoq. Tallimanngormat siunersiuineq Folketingimi ilaasortanit ilaatigut qarasaasiakkut peqataaffigineqartoq akunnermik ataatsimik sivisussuseqarpoq. Folketingip nunatsinnut tunngasunut ataatsimiititaliaanut ilaasortaq Enhedslistemeersoq Christian Juhl aggersaasuuvoq. Taanna Amerikamiut nunatsinnut aningaasaliinerannut qularinnittoq siunersiuinermi maluginiagassaavoq. Det jo kan opfattes som en slags Kalaallinik pisiarinninniarsarinerat nunasiaateqarnermut iliuuseqarnertut paasineqarsinnaavoq. It's better than bad weather. USA-p præsidentiata Donald Trumpip nunatsinnik siorna pisinialersaaleraluarnera Christian Juhlip tunngavilersuutigaa imalu nangilluni. Når man ikke kan købe Grønland, så kan Kalaallit Nunaat pisiarisinnaanngikkunikkut, taava immaqa tapersiinermikkut kalaallit pisiarisinnaasoraat. Det næste møde. Inuiannilli pisisinnaanermut oqarneq Jeppe Kofodimit akerlilerneqaraluartoq kalaallit pisiaritikkusunnavianngitsut Christian Juhl erseqqissaavoq. Jeg er helt overbevist om, at hverken Kalaallit Nunaata kalaallillu pisiarineqarnissartik akuerinavianngikkaat qularutiginngilara. Christian Juhlili kisiartaalluni USA-p aningaasaliinera pillugu qularinninngilaq. Qulartummi ilagaat Folketingimi partiimi SF-imi ilaasortaq Karsten Hønge taassuma USA-p nunatsinnut aningaasaliinera Amerikamiut Issittumi inissisimaffimmik qulakkeerinninniarsarineranik peqquteqarsoraa. Man kan ikke se de 83 millioner kroner isoleret. 83 millioner koruunit iliuutitut ataasiinnartut isigineqarsinnaanngillat. Assersuutigalugu nunat assigiinngitsut akornanni politikkimi iliuuseqarnerit siunertaqartarput, soorlu skakkimi taamaattoq. Nillersartunik nuussinerit tamarmik siunertaqarput. USA-mi Issittumi inissisimaffimminik qulakkeerinninniarnermini millionerpassuarnik aningaasaliinera Nuummi sinniisoqarfimmik pilersitsineranut aamma atassuteqartoq Karsten Høngep oqaatigaa. Nævn, hvor alt, hvad der har med udenrigspolitik Tamanna Aaja Chemnitz Larsenimit aamma Savalimmiormiut Folketingimut ilaasortaatitaanit isumaqatigineqarpoq. USA-lli aningaasaliinera Jeppe Kofodimit tigulluarneqarpoq. Så er der en direkte sammenhæng. Tamannalu ikiorsiissutinut ukununnga atassuteqarpoq, tamannalu tigulluarparput. Amerikamiummi nunatsinni suliaqarnerunissaat Danmarkimit sivisuumik sulissutigineqarsimasoq Jeppe Kofod oqarpoq. Millionerpassuillu taakku nunatsinni iluaquteqassasut oqaatigalugu. Det synes vi er godt. Takornariaqarnermut, ilinniartitaanermut minnerunngitsumillu aatsitassanik piiaanermut ikiorsiissuteqarfigineqarnissaannut piumaneqareertunut ikiorsiinerat pitsaasoraarput. Imarpik qulaallugu aasamut angalanissamut bilitsit Air Greenlandimeersut allanngortinneqarsinnaanngitsut allanngortinneqarsinnaanngornerisa utertinneqarsinnaanngornerisalu kingunerisaanik aasamut angalanissamut pilersaarutit aamma allanngorput. Timmisartorsuarmi sapaatip akunneranut pingasoriaannarluni aallartalerpat ilaasut ikilinissaat naatsorsuutaasoq Air Greenlandimi pisortaaneq oqarpoq. Aasamut feeriarnissamut juunip aallaqqaataaniit aggustip ulluisa 31-annut allanngortissinnaanngitsunik bilitsisinikut bilitsitik tallimanngorpamiit allanngortissinnaalissavaat imaluunniit utertissinnaanngorlugit. Og lige så snart, at vi har et overblik over, Bilitsinik allannguiniartut imaluunniit utertitsiniartut qassiunersut paasilaariarlugit aasamut pilersaarusiussaagut, neriulluta pilersaarusiagut angalasussanut tulluartuussasut. Timmisartorsuaq quleriarluni piffissap imaalinerani angalalertaraluarpoq. Juunilli aallaqqaataaniit sapaatip akunneranut minnerpaamik pingasoriarluni Danmarkimiit nunatsinniillu timmisartuussisoqartalissaaq. Tamanna marlunngornikkut, pingasunngornikkut kiisalu tallimanngornikkut pisassalluni. Den aftale, vi nu har indgået med selvstyret. Namminersorlutik Oqartussallu isumaqatigiissuteqarnitsigut sapaatip akunneranut pingasoriarluta timmisartuussisarsinnaaneq qulakkeerneqarpoq. Timmisartumimmi issiavinnik aalajangersimasunik amerlassusilinnik pisisassapput. Nunattami ammaqqinnissaanut pilersaarummi immikkoortumi siullermi nunatsinnut tikittartut sapaatip akunneranut amerlanerpaamik 600-usarnissaat killiliunneqarpoq. Det er selvfølgelig klart, at Takusinnaavarput immikkoortumi siullermi unammillernartoqarsinnaassasoq, sapaatip akunneranummi angalasussat 600 missaanniittartussaammata. Taama pisoqarnissaa ilimaginngilarput, taamali pisoqassappat oqaluusereqqikkumaarparput. Air Greenlandilli aamma Namminersorlutik Oqartussat isumaqatigiissuteqarnerat Air Greenlandimi soraarsitsiortornissamut attuumassuteqanngitsoq pisortaanerup oqaatigaa. De afskedigelser, vi har meldt ud omkring. Soraarsitsinissat nalunaarutigisimasagut aappaagumut ingerlatsinissamut pilersaarusiatsinnik tunngaveqarput. 2020-mi aasaq manna pisut timmisartortitseqatigiiffiup siunissamut pilersaarusiaanut sunniuteqassanngillat. Bilitsit allanngortinneqarsinnaalersut ukiumut imaluunniit aappaagumut nikisinneqarsinnaassanngillat. Bilitsimmi novembarip naanissaata tungaanut taamaallaat allanngortinneqarsinnaalissapput. Allannguinernut atatillugu akitsuutinik akiliisitsisoqassanngitsoq Air Greenlandimit ilanngullugu paasissutissiissutigineqarpoq. Bilitsinulli nutaanut allannguinermi akit nikingassutigisinnaassaat akilerneqassapput. Sammisamiiginnassaagut. Bilitsit akikitsut allanngortinneqarsinnaanngornerat imaluunniit utertinneqarsinnaanngornerat aasamut sulinngiffeqarlutit angalasussat siusinnerusukkut bilitsersereersimasut nuannaajallaatigeqaat. Ilaasa Danmarkimut angalanissaraluartik allanngortillugu nunatsinni atorusuppaat. Ilaasalu bilitsissaraluatik utertiinnassamaarpaat. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani ilinniartitsisut ilaat oqiliallanneqarpoq. Assut oqiliallangaarama annutsinnut sapileraluarpunga. Ippassaq aatsaat paasigakkit. Tassa uigalueqqartuinitsinni. Uini meeqqatillu mikisut pingasut ilagalugit Danmarkimut juunip 23-ani aallartussaagaluarput. Decembarimilu bestilernikuugatsigit Danmarkimut. Utimut Lumaanga. Danmarkimili suli coronartoqarmat ornitassartik allanngortittariaqarsimavaat. Allanngortiinnassavakka eqqarsaatigaarput Nuummut. Qaqortuminngaanniit Nuummut. Meeqqat nalukkusukkamik, taakku naluttarfeqaramik. Paamiuni ilinniartitsisoq aamma panini ilagalugu sulinngiffeqarnissaminut bilitsisisimagaluarpoq. Ja, feriartussaagalaarpugut. Juulip 14-ianni aallarniaralaarpugut Paamiuninngaanniit Danmarkimut. Taakuali angalanissaminnut bilitsissaagaluartik utertissallugu aalajangiussimavaat. Kalaallit Nunaanni atorusuppallaanngilarput. Atorusunnerugalaaratsigu tassa Kalaallit Nunaata avataat. Danmarkimi suli coronartoqarnera angalaniat aamma eqqarsaatigisimavaat. Utertissinnaassanngippat tassa annaaginnassallugit eqqarsaralaarpugut. Kisianni qujanartumik, 22. maj tassa utertissinnaanngortut tusarparput. Taava utertissallugit tassa aalajangiinnarpugut suli nalunarteqalaariarmat Danmarki atassami tikiffissarput. Coronartoqarami Danmarki. Annilaangalaraluarama annaaginnassasoralugit taakku bestilernikuusagut bilitsit. Danmarkimuunngitsorli Nuummut sulinngiffeqarluni angalasariaqalerneq aamma ajoriffissaqartinneqanngilaq. Taava taakani feriarujussuuvugut meeqqat nalukkiartortillugit biilinik atissagutta biileqattaarluta. Aamma ilaqutaqarpugut Nuummi, taakku aamma alakkarsinnaallugit eqqarsarpugut. Neriniartarfiillu. Arlaannik misigisassaarsiussuugut. Nunamullu allamukanngikkaluarlutik sulinngiffeqartussanngortut susassaaleqissamaanngillat. Aassikkut ulloq ataasiakkaarujussuagut, neriuppunga aamma angallamik angalaalaartarimaassalluta pinngortitarsuatsinnik. Assut iluaqaaq, toqqissiallannaqaaq. Misigaluni annaalernagit taakku feriat. Aqagu feriassagaluaruit pingaarutillit ilaat tassalu silassamik ilimasaarut tullinnguupparput. Taanna Paninnguaq Kristiansenip saqqummiutissavaa. Uagut aqagu takkuteqqissaagut, unnussiorluarisi.